cï bï miɛt. Ënë ba cï bï miɛt. Rɔm wun ë kɔ̈r, ba lë mär kɔ̈r. Ana garba jebel bita Juba. Ana jai na washulu kalas. Okay. Aya. Da munu ya jebel bita Juba? Aya, ana jebel bita Juba. Ajaŋ Mabor Ariɔc Baai. Al-sura bita salam. Wala Mayan. Ayo, cɔl Wakir Wanda, yaŋ Mandari. Talata County ya Mutam Juba, Aweriar ya Kuyer. Talata County ya Mutam Juba, Aweriar Kuyer. Maditu County ya Mutam Juba, Aweriar Kuyer. Cɔl Wakir Wanda, yaŋ Mandari. Talata County ya Mutam Juba, Aweriar Kuyer. Yala munu fi Bor. Zol gawi fi Bor, munu kede gul kamsa. Nas kubari. Ha? Nas kubari ba mu kwata fi Bor, gul kamsa nafar. Ma. Lual Maut. Aywa. Lual Maut. Why? De jol bita, na de. Bita, yani, de jol, de kai, bita Moliar. Ai, lo de rajulu jeri bugua bikuruki. Magot bur berajulu gali rua jeri. Ma Lual Maut jaman ma rua bikuruki, rua ligua jolo, kachuru bikura. Mo raja wara, aja Lual Maut bi ilajat. Lual Maut bi ilajat. Umbari, Madul Bero. Mayom biga, Mayan jalan. Gali le, Madul Bero jada hotel. Mayom ja, Mayan ja inak, war family. Jada be inak. Kumas. Ai. De jada. Jada uje, je top. Jada be da. Kalam bita Lakule. Ana gulu Lakule. Jai be da. Kalam bita ma Judy Magot ke. Gali jola li Judy Magot de. Gali o dere juju, ku top bi Mundari. Lo baden lo jadau, o bi jalan. Ai. Ai. Kalam ali ja. Tɔn Makur ja jada Aluek Luek. Aluek Luek aga. Gali wo kan malu Aluek Luek jada Tɔn kebir ali ci Mayom. Kaman. Ai. Ama Tɔn Makur ja ina. Tɔn Makur ja ina. Tɔn Makur jamba di le na Mayom. Kuma ka ku ngiala. Tɔn Makur ya Tɔn pan Mangala. Tɔn Mangala. Mangala. Tɔn Mangala. Ai. Tɔn Makur ya Tɔn Mangala. Kulu gali le Mayom, Mayom o jol kebir tana bita alam. Umun de babir bito mama. Mala lo lo jada yo tet. Yala malu, lo lo jada. La kule ba mujunu. La kule de, ma de jol perik ale awel. Lo fi jol der jeribu kaman. Ma indi mushkila. De rais. Ŋona na jana ka. Ada yi di je Juba. Ada kule da kumane ka kuena nan. Aja Julu ko ja jola kumane ka kuena nan. Aja je kula ibo diendi. Aja judi ma ko di diora ko ngara kunyo. Kudini pe peja. Ina ngo angonu ke. Aja lo kule udi ja ka karni Juba ne. Kula kina change ni kiko yino ni ko kina lo kule kere jaga. Maria, Maria. Ënë tiɛŋ, ayï raan ë tïŋ këdï. Ke ja lɛ̈k wek kï. Ajar thiɔ̈k ë thel piny cak tïŋ, lek yï thel, athiek acït ajar, cï raan lëu. Ku wɛ̈ɛ̈t thën, ë mïth kööl. Ke kën akal, en abï dït abï kën wɛ̈ɛ̈r, akööl abï wuɔ̈ɔ̈r tamadan. Lɔŋ lek yï thel, tɔ̈ nhial cïn kë waar nhom. So long as you focus, Lord. Ajo. Shukran. 1 point. Abaŋ, Abaŋ. Aye luel aku mi wan kan cï wudɛn. Abaŋ go ke kërë winda. Abaŋ anyi de ke kërë winda. Abaŋ de ke kërë winda. Ngɔn ni 1 minute. Abaŋ ula, Abaŋ ula. E dura Abaŋ ula, e tuku kidi na chal. Ne kula mala, e ko yidi. Abaŋ ula, e kele pi yala ya tur kene. Awe kala kala ki. Kan ci wini wala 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 wala. Mala wala wala ki. Wala kala ni ko ya iko. Wala kala sadaka. Wala kala sadaka. Wala kala sadaka. Bala badal kidani doki. Bala badal kidani na doki. Kidani na doki mala. Kidani na doki. Bala badal kidani doki. Kidani na doki. 30 second. Zaman bitaman u biga fi kat. Tuany Ajɔŋ Aciek. Raan ë cɔl Lokuta. Wala cï ke bɔ̈ ke dhuɔ̈k. Tuany Ajɔŋ Aciek. Ala tuany Ajɔŋ Aciek. Acie looi amɛɛr. Acie, acie. Wan tuany Ajɔŋ Aciek. Yap, 1 minute. Lukë wɛ̈ɛ̈n, ai, döŋ ke 1 minute. Döŋ ke 1 minute. Adï na tëtë. Jala Lokuta. Aŋɛn ke ai. Ŋic ke Lokuta. Aŋɛn ke ai, akaraŋ. Cï dɔm. Ŋɛn ke ai, cï dɔm. Ŋɛn ke ai, cï dɔm. Ŋɛn ke ai. Wën ke wën na karaŋ baai, baai, baai lëu. Wën ke baai, wën ke wën na baai, wën. Wën ke baai. Wën ke baai. Wën ke wën na baai. Khartoum.